Kisasuk borok mungsabo samungkrui phung aisiri siri hor kuthuk dipor sairik jesa jorabo borokno online mano borok kebono message khlaiya Facebook ni news feed scroll khlainabo borolaiya waisa news feed waisa messenger nai no joralairobo pia kebono bo message khlaiya oba hai borokni bagoi kebo online nasingnabo krui kebo waisabo borokni kaham hamyarobo sungya haibano borok online no aro mungsachuk sotonma hai tongo pia tamotong borok abobo saimanya borok Facebook tai Instagram scroll khlaina simi siwo kubangma joraro moi buini post naino borok jora lairobo keboba borokni kesam mesarok nayo bisingtoi borok belai saisung belai no saisung online ni hayongo borok ni kiching eba mare basuk krui khabangni borok bo krui haibano borok online phayo kebo ni message borok khakaya kebo borok ni thani message bo khakaya na baksaba abo haibo wanchogo borok sapung khani borok ni baguino online phayo na kubuni message box o chalaina baguino online phayo na pia kubiki sana thangke borok hamjak maobo haksalo tongo saijong tongoino borok tongthogo abo haino saijong no töyino borok thowo borok baithangni baguino saijong koksabo baithang no tongo abo hai borok rok tongthokma manjago kebo borok niya borok bo kebo niya belai borok saijong